अहानबदा मरोइबा पाउ मोइरांगदा आयने हेरिटेज साइट सेमगा सागरलिबगी फिबम चीफ मिनिस्टर एन बिरेन ngasi रिव्यू तौख्रै हेरिटेज साइट असि हेना मगुन लेना सेमगतनबगी दमक म्यूजियम अमसु अथुबदा सागदौरी ऑफिसर सिंह मखा ताबा स्टाफ सिंह रिपोर्ट पीबदा अचान मिराई नाइदना मखोई मखोइना तौरिबा थबक सिंह निंगथीना मसक खंगना रिपोर्ट पिखतपगी तंगाई फदबा लई हाइना चीफ मिनिस्टर एन बिरेना फोंदोरकले खानोंपोक एशिया की लेबाक सिंगा ललोन इतिक लमदा यामना मरु ओइबा फाउनाफम ओइरिबा स्टेट असिदा ललोन इतिक मरी लेनबा इंफ्रास्ट्रक्चर सिंग हेना सेमगत हनिंबगी अपांबा कॉमर्स अमसुंग इंडस्ट्री मिनिस्टर नेमचा किपगेना न्यू दिल्ली दा पांगथोकपा बोर्ड ऑफ ट्रेड मिफमदा पुखतख्रै अमदी तोंगान तोंगानबा डिमांड मापन तांदुना मणिपुर सेक्रेटरीट सर्विस एसोसिएशन MSSA ना सथरकपा सीज वर्क स्ट्राइक नुमित मापनी सुजिनख्रे लेंगाकना पॉजिटिव रेस्पॉन्स पिरक्ट्रबदी सेक्रेटरीट थिंजिनबा यावना अकनबा खोंजंग तंगसलकदौरी हाइरे मैं खुरमजरी टाइम्स ऑफ मणिपुर की नुमिदांगी प्राइम टाइम न्यूज मीटिंग ताबिरबसिंगबो आनंद लेचोन बमना तराम नोकजरी मियामदा मपमोइबा पाउसिंग पिजरी मालेम की अनिसुबा लांजाव की पुवारीदा थादोकनबा याद्रबा मोइरांगदा लैबा इंडियन नेशनल आर्मी INA कॉम्प्लेक्स असि मखाताना हेना निंगथिना सेमगतनबा ngasi मणिपुर की चीफ मिनिस्टर एन बिरेना थौबु ओइदुना मिफम पांगथोकतुना कुपना खनख्रै चीफ मिनिस्टर सेक्रेटरीट ता पांगथोखिबा मिफम अदुदा स्टेट असि की चीफ सेक्रेटरी डॉक्टर राजेश कुमार मणिपुर पुलिस हाउसिंग कॉर्पोरेशन MPHC यावना प्लानिंग अमसुंग टूरिज्म की मकोक थोंबो ऑफिशियल सिंगसु सरुक्याके मिफम अदुना मोइरांगदा सेमगतलिबा INA हेरिटेज साइट असके थबक थौरम सिंह कुपना खनखी मिफम अदुगी मतंगदा चीफ मिनिस्टर एन बिरेना फोंदोखिबदा INA कॉम्प्लेक्स सेमगतपगी अनिसुबा तांकक्ता हाना लेरमलिबा फिबमदा अमुका हेना फगतहनबता नतना म्यूजियम अमसो सेमगतलगनी लोइनना फजहनबगी थबक पाइखतकने हाइके चीफ मिनिस्टर न मखा तारदुना स्टेट असिदा लेरिबा पुवारीगा सागोनबा मफम कया सेमगतुना तुंगी मिरोलना हेना खंगौनबगी वाखलोंदा लेंगाक असिना थबक पाइखतले लेंगाकना पाइखतलिबा थबक थौरम सिंह असिदा मियामना मतेंग पांगबिदुना स्टेट असिगी तांगलबा लनसिंग मंगनदनबा होनसे हाइके MCS amadi MPS singi oiba smart performance appraisal report recording online window Sparrow ngase Chief Minister N Birena haunabi matungina haudokrai Chief Minister Secretary ta pangthokpa thorom amada Sparrow system adu haunabi matungina haudokhibani ngasi haudokliba smart performance appraisal report recording online window Sparrow asina MCS amasung MPS service ani asigi makhada leiba employee singi appraisal da chawna khudong chahalagani masina appraisal report kia record tawbada chawna mateng पांगबता नतना थबक सिंग असि हेना लाइथोक हलगनी हाइरि मसिना ऑफिशियल सिंगी मरक्ता एनुअल कॉन्फिडेंशियल रिकॉर्ड ACR थादोक थाजिन तौबा अमदे रेकॉर्ड तौबदा अचौबा मतेंग अमा ओइबता नतना हेना थुना अमदि खुदोंचाना थबक सिंग पांगथोकपा याबगी फिबम सिंग पिगदौरे अमरोमदा ऑफिसर सिंगना मखा ताबा स्टाफ सिंग रिपोर्ट पीबदा अचान मिराई नाइदना मखोई मखोइना तौरिबा थबक सिंग अदु निंगथिना मसक खंगना रिपोर्ट पिखतपगी तंगाई फदबा लई हाइना चीफ मिनिस्टर एन बिरेना फोंदोरकले स्पेरो हौदोकपगी थौरम अदुदा चीफ सेक्रेटरी डॉक्टर राजेश कुमार DGP P Downell अमदि अतै लेंगा की मकोक थोंबा ऑफिशियल के आसो सरक्याखी मणिपुर की गवर्नर लागनेशन मेगा मणिपुर स्कूल की महिरुई सिंगसी उनदुना वरी वताई सानख्रे राजभवन पांगथोखिबा थौरम अदुदा स्कूल असगी था अनि खुदेंगी फोंबा द स्ट्राइड हाइबा मैगजीन अमसो रिलीज तौखे थौरम अदुदा मरी लेनिना गवर्नर लागनेशन माकी ट्विटर दा इबा वारोलदा अंगांग सिंग अदुगा उनदुना वरी वताई तौनबा सिदा मंगोंदा नुंगाइबा पोई वरी वताई सानबा अदुदा अंगांग सिंग अदुदा कॉन्स्टिट्यूशन अमसुंग लेबाग असिगी ओइबा ज्ञान लौसिंग खरगी मखै खंगलमगनी हाइबगे थाजबा महाकना फोंदोके स्कूल की आर्ट्स के ओजा श्यामना गवर्नर की अयेकपा सक्तम अमसु खुदोल ओइना पिखे गवर्नर ना महाक सोइदना मेगा मणिपुर स्कूल दा लाकनी हाइबगे थाजबसु पिखे पनबा याबदी मेगा मणिपुर स्कूल असि महिरुई सिंगे ममा मपा सिंगना सेंडोंगी येंगदना चलाइजबा स्कूल अमने न्यू दिल्ली के अशोक कन्वेंशन हॉल दा पांगथोकपा बोर्ड ऑफ ट्रेड मीटिंग दा स्टेट असकी टेक्सटाइल्स
Commerce amasung Industry Minister Nemcha Kipgen saruk yakre Khanongpok Asia ge leibak singa faunafum oiriba state asida lalon itika mari rinaba iram sing hena semgat haningbagi apamba phungdokre Ministry of Commerce amasung Industry na senduna pangthokpa mifam aduda Commerce amasung Industry ge Union Minister Piyush Goyal na mifam mapu oiduna pangthokhiba Board of Trade meeting aduda Union Ministers of State Som Prakash amasung Anupriya Patel su saruk yake mifam aduda mahaki wafam thamladuna Minister Nemcha Kipgen na hai state ase Khanongpok Asia gi leibak singa lalon itiki lamda yamna maru oiba mafum ama oirakle masi khangna center na ahenba meeting sangduna semgat sagat pagi thabak paket haninge e-visa transport protocol amasung international flight sing hena fagat hanbana leibak singi marakta hena naksil hanbata natana lalon itike thabak sing sakhat hanba ngamgani amaromda more border town da border trade hena saukthuk hanbaga loinana behyang amasung new somtal da border hatsing athubada thabakta onthuknabasu minister na takshinke Lengakta tongan ba demand mapan tanduna Manipur Secretariat Service Association MSSA na numit mapan hichum na sangsilakpa seas work strike ke khongjang asida lengak na makhatana lum na lauduna thabak paikhatrabadi hena kanba makhalge khongjang changsilagani haina MSSA gi maike gi phungdorakle mapani shuba numit ki ngasi changsin khiba khongjang aduda sarugya khiba Manipur Secretariat Service Association MSSA ge General Secretary Sagrapam Rabi Nahai Manipur Secretariat GAD gi Secretariat Assistant M Roman bu Manipur Bhavan Kolkata da transfer utilization ki damak thakhiba gi order chana handaba Hangduna leiriba famsing mensin na ba thubada thabak paikhatpa retirement benefit amasung pension ke senfam sing mapung phana pithokpa national pension scheme chana handaba thabak pothakraba employees sing re-engagement tawba lepa group D caretaker ASO SO amasung PS singi grade pay piba amasung kumja English ngani kunhumdoi ki January thadake paraga Central Government na lepa reta DAP ba hairiba dabi singa se taksiladuna ngasi fawba numit mapani chupna seas work strike ki khongjang changsilaklei adubu ngasi fawba lenga asina MSSA ke demand singa se lumna loktabaki mami tariba se laibak thibani association na taliba demand singa se pumnamak pithokadabani haibasu leite wari sanaraga kadai fawba thabak ton thokpa yabaki haibadu khana haninge madugi mahutta association ki wafambu tasin usnadabagum leithokliba se nungaite karigumba makhata na lenga ki maike the positive response laktrabadi tumina lethokpa ngamloi Chief Secretary gi get fawba khongjang sangsin baga loina secretariat fawba thingjanduna hena kanba mongda khongjang sangsilagani haike Pawgi marak thatna break matang lomina se Sri Sri Gaurachandrai nama Purvasramda aikhoi pumnamuk pukon biramba thokchom Birchan Singhana Magi nuksizaraba imung manong sagai natai marup mapang macha masu khwai pumnamak puk thadoklamlaga haukiba September ki tang ahum English ngani koni thoi langban ki tare dipanba thangja numita Sri Guru gi kripa dage Sri Gaurachandra Das haibna phangjaduna Vrindavan prapti oikrei lakliba September ki tang tara taru kumja English ngani koni thoi langban gi kunma thoi nipanba irai numita sirau sabden thoklei numida sida leikhidraba gi atmana santi oina English na leizarunabagi damag ngamjaba bastu kharadang langjaduna Sri Hari ki saranda Hari Sankritan galwinana katsagadawri upalakasida Brahman Vaishnav ahalaman marumapang amade iche ichel khwai khibikna matam chana lengbirakna harinam sraban tawbiranaba pauzenjariba thokchom Yasobanta Singha machanupa thokchom Satyavrata Singha machanupa amadi imung manung Brahmapur Baigabati Laikai Harinath Road Break matung na mayang mutaram nopsari makataba pausing pizari Ministry of Women and Child Development gi scheme gi makhada District Administration Imphal East na thodang loduna nupi oibi singda thengnariba violence sing thengnanaba amadi violence mayoknarabi nupi singi tangjafam oiriba one stop center gi ahumlak suba foundation de ngasi pangthokrai Kongpal Khetri Laikai Community Hall da pangthokhiba thoromadu da Khetrigau SG MLA Sheikh Nurul Hassan na chief guest Imphal East DC Kate Daina CMO Imphal East Indira Imphal East ki adhyaksha PB Mola amadi Top Nauria ki Pradhan N Dinachandrana guest of honor oina sarugaki
Thorom adugi matanga wa ngangaduna Khetrigao SG MLA Sheikh Nurul Hasan hai nupi singna thengri ba tongan tongan ba crime sing asi one stop center da changlaktuna punna tanaraba matung victim sing da service pituna crime adugi matangda achumba puthokna ba haudukhi ba thorang nei case sing thengna bada one stop center na choba thodang lorei nupi sing da crime sathaba se nupa khaktana sathaba natte nupi sing na so nupi ot pagi thabaga si sathabana Wakalamadi Tamoi Pikpasina, crime sing Tokalapagi Ashobo Masakama Oire, Maramaduna, Aikoi Masel Mateng Pangnaba, Matipuna Himinabaki Wakalonda, Tabak Dominarabati, Nupi Mataka Satariba, crime singasi Antagane, mutual understanding Amagi Makata Tabak Donasi, Sangalabel Taba, Haiba Wakalonasi Tadoktuna, Amato in a Himinarabati, natural justice Fangba, Ngamgani Hanaso, Magna Makata, Kibagalona, Lakadori Bachahi sing the so one stop center as in Acho with Hodang sing, Lower Kani Habit Haza what so from Doke. Senapati District Sanakona Bagilamda Hena Saukatpa Puraknamaki Matanga Chief Minister and Birena Senapati District Wrestling Association Manipur Amasung Senapati District Olympic Association Manipur Ki Mihut Singa Unadano Wari Watai Sanakray Chief Minister Ki Office Unadano Wari Sanakiba to the Sanakona Bagilamda District to the Ladybug Kudong Shataba Amade Award Passing Putoktuna Kanakibagalungana Madubu Kokanaba Wafam Sing Tamke Masida Natana Senapati District Golden Jubilee Amasung District Olympic Games Pangtok Nabagi Matang so Mifam Aduda Kanake Mifam Adugomari Lena Chief Minister and Birena High Status Se Piklabaso Sanakonabagi Lamda Malemda Sakangle Status Gi Sanari Singna Lebagasi Mingchat Kia Purakle Maramaduna Status Se Lebagasi Sanakonabagi Powerhouse Ni Hainaribane Amaromda Status Ki Sanari Singi Tauna Amadi Makoina Lebaki Mingchat Purakli Badubo Masakangduna Center na Status the National Sport University Kudol Taurakle Masina Sanakonabagi Lamda Hena Sakatpa Purakpa Ngamgane Manipurda online building system Thasigi Taragamanga launch Tauragani Amadi Chayolamagi Matunda Miamda Mapung Fana Kanava Pangalagani Haina Mahudamadi RD Amadi PR Minister Y Kemsana Haikray Wafma Singasi Manipur Architects Forum Ge Mapan Suba Foundation Day Thoram Luinana discussion on Imphal Municipal Corporation Building by Laws Ge Matangda Imphal Gi City Convention Center the Pangtokhiba Thoram Amada Minister Y Kemchana Phungtokhibane Town Planning Department sponsored Tauba Thoramatu the IMC Building by Laws Second Amendment 2022 Haiba Hiramda workshop amasu pangtokhe Thoramadu ge athoiba mitunglen oiduna Y Kemsana Phungtokhibada Imphal Manungbu Luna na thamnaba amade pollution control and environment conservation ge khongthang ama oina e-cycle jam sen kray amade parking kunmapan ama saduna leire lamdamasiga architect forum na Lauriba Thorangase Yamna Tagatningai ni town planning amadi city ama mapung fana semna bahonabada municipality official singa faminaduna tathok tashin tawba ma change Manipur architect masing yamlamde atubu hojikti masing yamlei matamga chanaba building bylaws asida Kadai Fauba Anova Hapshinba Amadi Karamba Loktokatai Habgi Matang the Sukupna Kanava Changi Hainasuk Magna Makatake Thoramadu retired IAS Dr. R.K. Nimai Singh Town Planning Department Chief Town Planner and Benju Singh Amadi Manipur Architects Forum MAFK President A. Joy Chandra Sarmana Matang Sina Guest of Honor Singh Amadi Thoramapu Idana Sarukake Architect Forum na Pangili Matingsi and the tailor Matamsi Uzabada Masia Achobo Matini and Tamzage Lunana online submission of Dorisida registered architect Amana Tabudovina Madu municipality of Pamina Sedo I Madu Matam Dargala Kali online building permission system see Tuna Honi Harido 15th of this month with launch Taurani Aduga final launch Tabusina after a week, Tantrama Manung, the week Amagi Manunda, Madu, final launch on the Wapona and any times again. Tingsang Liangbo Abon Mai Misiki Matang da Semkiba JSina Ngase Manipur Chief Minister and Birenga Wari Sanaraba Matung da Yanaba Purakpataki Abon Mai ki Hakjang Lauragani Hari Panbayai Thasigi Nipanda Sakang da Singna Tingsang Liangbo Abon Maibo Hangang Police Station ki Manung Chana Laiba Awang Posang Kuna
थोंखोंगी वाटर एम्यूजमेंट पार्क मयादा मिनुंगशी लेतना हातोकलगा थमलंबनी नुमित अदुदगी हौना लैखिद्रबगी हक्चांग असि जेनिम्स की मिरेल संगदा लेरखिबनी ngasi चीफ मिनिस्टर गा वारी सानरब मतुंग लैखिद्रबगी हक्चांग लौरब मतुंगदा मागी अरोइब मथौ मगम पांगथोकलगनि हाइरे अदुमकपु जेएसी असिना मिसी असिगी मतंगदा अकनब मोंगदा यानिंगदबा फोंदोकपगा लोइनना मिसी असिगी अचुंबा लंगला लंगजल पुथोक्तुना मरालेब सिंबु मतिक चाबा चेराक पीद्रिब फाउबा मखाताना खोंजंग संगसिनखिगनि हाइना जेएसी असिना थादोरकपा चेरोलमदा फोंदोरक मैहौरोलदगी लमदम असिदा खुंदामिनरिबा इरेचा फुरुप खुदिंगमकना अमत ओइबगी वाखलोन सागतुना चटमिनरबा मतमदा इरमदम असे इंचिकपा याइफा नुंगाइबा साउखटपा लमदम अमा हाइबदु ओइगनी हाइना नेशनल आइडेंटिटी प्रोटेक्शन काउंसिल निपको की प्रेसिडेंट ओइनाम प्रेमजन फोंदोक्रे वाफम असि थांगमैबनगी इमा खोंथोंगानबी संगलेंदंगसि पांथोकपा निपको की कोनिथुइ सुबा मपोक कुमोन थौरम अमदा माकना फोंदोखिबनी ngasi थौरम अदुदा इंडिजिनस माइनॉरिटीज ऑर्गेनाइजेशन मणिपुर इमोम की प्रेसिडेंट रेंगेंसन थांगा निपको की हानि की प्रेसिडेंट एम मेडन हाउमी रिसर्च गिल मणिपुर की चेयरमैन रॉबिन सिंगलाई थंगाल यूनियन मणिपुर की आर्ट एंड कल्चर कन्वेनर अथाई कामैना डाइस मेंबर सिंह ओइना सरुक याखि लमदम असिगी तोंगान तोंगानबा फुरुप की लुचिंग सिंगना सरुक यादुना पांगथोखिबा थोरम अदुदा निपको की प्रेसिडेंट ओइनाम प्रेमजिना मखा तारदुना हाई काउंसिल असिना मतम कयागी ममांगदगे मणिपुर की अपुनब सक्तम ngaknaba lamdam asida khundaminariba furup singa punduna thabak kaya paikhatuna lakli aikoi masal ki marakta machoi तानबकी वाखलोन थादोक्तुना लमदम असि शौखटपगी लंबीदा पुन्ना खोंग थांजिनमिनसी aikoi masal punsin हौद्रबदी तुंगी लंबी लेते अपुनब मणिपुर अमकी तुंगी लेगलम पुन्ना यातमिनदुना येगनबब पुन्ना थेंगनमिनसे निपकोना मणिपुर की चिंग अमदी तमीगी मनुंग हंजिनबा मफम कयादा चतुना फुरुप पुमनमकपो नुंगसी चानना लेमिननबा होनबा तंगदु लेताबा पुनसिरोल अमा पुरकनबा होनदुना लाक्ले ngasi फावबदा नुंगसी चानना हिंगमिननबा फुरुप मसल की मरकता इंडिया लेंगकना सिंकुप ताना तुगाइनबा कन्न होनरी अपुनबगी सक्तम दा सिंगनरे फुरुप मसल की मरकता खाइबुंग ताननबा सेलिबा aikoi पुमनमक येगनबा कनानो मरुपना कनानो हाइबदो थिदोक्तुना अपुनबा मणिपुर अमके तुंगलमचत यातमिनबा मथौ तारे लमदम असिगे लेंगाक लेसेम लोलगे लेगलमदा aikoi masel लिंगजल मानद्रिंगै मणिपुर मियाम की मरकता खाइबुंग तानदुना कांखुल मुतखिबा याना लई हाइना मागना फोंदोखे थोरमदुदा रिदम्स ऑफ यूनिटी अपुनबगी तांथा हाइना मिंथोनबा तोआन तोआनबा सिंगमी फुरुके सैसकप सिंगना सरुक यादुना इमालय बाग मणिपुर बु सैथाबा पुन्ना हिंगमिनसे पुन्ना साखटमिनसे हाइबगी वाखलोंदा इसैगी थोरम अमसु पांथोखे पाउगी मरक थतना ब्रेक अमतंगा मुलोमिनसे ईश्वर भैरमगा इसागे लाइबक फबो ओहिनबंगम जंत्र मंत्रदा हई सिंगलबा खंगलबा बाबा मूसा खान लुहोंग खोंदोंबदा युम पानबदा अपनबो ओइबा कारबार यादबा थबक मफम नातै चादबा इमुंग शांति लेतबा नारी तिनदबा मतै मनाव खटनबा साउनबा मीगी पोसेम जादू अना लायों खंगदबा नुपी अतोंबीदगी गाकथोकनबा मचा फंगजननबा अंगांग लेतबा लेहनबंगमी सेंदोन कोनबंगमबा इचा इशुना हाइब इंदबा इमुंग मनुंग तिनबा यादबा मनी ममौ चानदबा अमुक्तंग लाक्लगा तानबियु अदोंगी कानब फंगनी पुनमक अफब पुरपंगमबा बाबा मूसा खान हत्ता opposite oil pump near public hospital. Contact number 9863831004. ब्रेक मतुंग मयाम तराम नोकचरी मखाताबा पाउसिंग पिजरी स्टेट असिदा ngasi sample chahumga marifuttaruk test tawada mioi mari nauna covid positive oiba thengnakhre positive oibagi chang ngasi ki oina chada amadasmik sino oikhe covid-19 Common Control Room amasung IDSP dagi fangba report singi matung ina ngasi oina state asida covid positive oikiba mioi sing adu Imphal East dagi ama amasung Imphal West Kangpokpi Thawal amasung Ukhrul dagi ama mamni anoba case thengna kiba siga loina haujek state asida covid ki active case kun manga da hengatlei haujik fawda state asigi oina covid positive oikiba apunba masingna लाकमा लिसिंग कुंथ्रा मापनगा चट्रेट हुफुनिपानी अमरोमदा लाइचेट असितगी फगलक्तुना ngasi मियोय अनि खक नौना डिस्चार्ज तौखे मसिगा थारगा स्टेट असिदा कोविड लाइचेटगी फगलक्तुना डिस्चार्ज तौखिबा अपुनबा मसिंग लाकमा लिसिंग कुंथ्रा तरेट का चमगा मरी फुतरा मंगा यौरे फगलक्पगी चांगना चादा मरी फुतरा निपान दशमिक मरी मंगानी मखा ताना ngasi ओइना लाइचेट असिदगी नौना मिसिबा थेंगरखितबगा लोइना सिखिबा मसिंग लिसिंग अनिगा चामनी फुनिपान तगी हेंगतना लेरे रिपोर्ट सिंग अदुना मखा तारदुना हौखिबा पुंग कुनमरी दा स्टेट असिगी मियामदा कोविड वैक्सीन डोज लिसिंग अनिगा चामा मरीफुनिपान कापगम खे हाउजिंग फाउबदा स्टेट असिगी मियाम
कोविड वैक्सीन की अहानब डोज लाख तरा तरुक लिसिंग कुंट्रा तरेट का चमंगा मरीफु तरेट अनिशुब डोज लाख तरा हुंदोई लिसिंग तरा मरीका चमंगा मरीफु तरा मसुंग अहुमसुब डोज लाख अनि लिसिंग यांखै मंगा गा सुपना हुंफु तरा निपान यावना अपुनबा वैक्सीन डोज लाख कुंट्रा निथोई लिसिंग तरेट का सुपना चनी यांखै मंगा का पंगमख्रै अहानब डोज कापगे चांगना चादा हुंफु निथोई दशमिक अहुम निपानी अदुगा अनिसुब डोज कापगे चांगना चादा यांखै मरी दशमिक मंगा मापन्नी नेशनल जल जीवन मिशन की मखादा नुमित मरी निचुमना चथरप रेजिडेंशियल कैपेसिटी बिल्डिंग प्रोग्राम लेवल 3 ngasi loisinkhrai डाउनटाउन चैरिटी ट्रस्ट न सिंधुना थंगाल बाजार दा लेबा होटल आनंद कॉन्टिनेंटल दा पांगथोकपा ट्रेनिंग प्रोग्राम दा PHED के ऑफिशियल सिंगसु सरुया के इसिंग निंगथि न योगनबा पांदम दा पांगथोकिबा ट्रेनिंग प्रोग्राम दा बेनिफिशियरी के ना सरुया के People's Welfare Organization PWO Thawbal Linkhatuna Miyam gi Thabak Thoram Panglakpa Chahi Kuntaruk Mapung Pharak Kalwinana Kuntaruk Suba Foundation Day gi Thoram ngase Thawbal Wang Mataba Mayai Lekai Ward number 2 da Leiba Club asigi ground to pangthokrai Thoramadu da Thawbal Municipal Council gi hana ki Vice Chairperson Akoizam Sanatomba TMC Ward number 2 gi ex ward member Laurembam Bijen Leikai gi Ahal Thaunaujam Domendra Maitei amade Social worker Waikhom Chawiton Devina Thoiba Mitung Sing oina sarukya ke Thoronge mapung oiba sarukamu oina sarukya kiba miyamna club asibo haudok piramba laikhidraba club members singi mafam da minute ani tumina leptuna ikai kuna bod ke amadi club asina konba mafam da laiba handak pangtokhiba Bosem Kosem amasung CBS na lawga class 10 amadi 12 exam singda mark wangna phangduna mai paglakhraba mahirik taraga manga amadi national gi thakta medal phanglakhiba sanaroi singda so club ki maikei dege achamba khudol sing tamduna pungning thakot khei Ziribam district ki oina district hill leaders day amadi miyam gi numit September thagi oina thasigi taraga tarukta singdong laikai da leva DC office ta pangthok lagani haina district asiki deputy commissioner W Malem Ganba Shengling da thokpa chero laman haire numit asigi ayuk ki pung 9 dagi nungtil gi pung ama fawba pangthok da ba thorom asida district asigi district level officer sing soidana saruk yana ba chero lasina khanghan baga loina yari ba makhai miyam gi wakat sing Waroshin Purokna Basu Haidi, Mamangda Taukibagum, Numidasita Su Public Service Kara Haibati CMHT PMJY, all as pension disability Gamadi Lenaba Kudong Chabasing, Miamda Fangana Bohonagani Haidi, Amaromda Thawal District Uenesu Tasi Tang Taragatarukta DC Thawalki Complex Taleba, Counting Holda, Miam Ginumit, Thoram Pangtuk Lagani Haina District Administration Gimaikiti Funduroklay, Thoramasi Bangoina Numid Utuda. Miyamna pukhalakpa wakat sing yariba makhai athubada loishinba ngamnaba district level officer singna mapung phana sem sana basu khangale Diploma in Elementary Education DLED tamnabagi damak Manipur district singda lairiba District Institute of Education and Training diet singda Tholakiba English ngani koni thoi ki selection list adu consolidated list hana thokpiduna entrance exam da saruk yariba Mairoi singi phangkiba mark Fongdok tabagi damak haukiba September 3 Desamna September 3 taki hau gani haiduna toramba admission gi process khudingmak khudakta athingba thamki mamang thakta su kyar khana oza oigeta basinge takpi tambi bagi mahai masing tambi na bagi damak lediba teacher education institution singe entrance ta achan mirai naiba minam sori tauba ngamba singe pressure da khalanba merit laiba michang lejeta ba mairoi singdi oirakli ba system asida tamba phangdaba sigumba thawong sing ase oza oirakada diploma in elementary education DLED tamgada riba mairoi singda mami tarak pai ba se khunai gi mayol kakth Bani Maham Tahan Bani Maramaduna system asi semdok nabagi damak desamna angam bathakta honaduna laki bani haina mahiroi lubasina thadorakpa cherolamana phungdoraklei cherolasina makha taraduna hiramasi damak entrance thakiba mahiroi khudingmakna Phangkima mark yauba consolidated list thoptuna miyam gi amadi mahiroi singi chingnaba kokhangadabani entrance ke selection da makhalamatagi aran hui tawbiganu haiduna haizaduna laksakibani hairi Desamna admission ki process ta athingba thamkraba matung haukiba September 3 te education minister gasu unaduna marik chumba wafam Khangan Kibani amadi minister ki maiketi ki teachers education asibo kannabagi damak thaudang logani haibagi wafam phongtok pirakhe amadi consolidated list suksoi soidana thokangani haibagi thajaba pirakhe hairi September 9 da diet ki principal singa desam ga phaminaduna kari damak desam na sigumba admission ki process thingjelibano haibasi ki matang da oja sing da so khangan ki loinana matung tarakpada yamna transparency leiba pressure da chattaba merit the best of makhal ki selection list thoknabake yanake masigi makha tarakpada state council of educational
Central Research and Training SCRT ke Office Examination Controller SCRT ke DDO Diet Center singi Principal sing amadi desam ga puna September 12 da phamina ke mifam aduda desam gi oiba wakhalo namadi miyam gi singnaba chamamnaba yamna mayek singna thamlaba matungda khana nainaraba matung ware mari takibaga loinana madu makha tabadaso adumak sathakinaba Director na ayaba pihanba hain yanake maduda lawkiba warip sing adudi handaki session English ngani konithoi konmari gi DLED 19 page ke first year da admission taunab kidamak diet amadi HTTI da pangthokiba entrance test aduda candidate singna phangkiba mark consolidated list khudingmak lakliba tangkun numit asida natraga numit asigi mamangda lauthokpa haina yenaba yaudana yanakre diet ke center singi yadraba website sing matamga chunaba maongda update tawba haina su yanake mathangi kunsuba batch tagi di desamna haibagi matung ina selection admission test entrance test amadi evaluation asi Directorate ki level deki common oina apun bagi oina pangthok pa haina suyana krei meeting gi proceeding khudingmak SCRT ki director da thabak oina paikhat pinaba proceeding copy pisan ba haina suyana ke haujiga muk sana bagi pau pisari World Cup T20 World Cup English ngani kuni thoi sanagda ba India team lauthokhrei All India Senior Selection Committee gi ngarang pangthokiba mifam amana lakadawriba ICC Men's T20 World Cup ki team khankibani Australia da pangthokada ba T20 World Cup asiga loinana Australia amasung South Africa ga India da sanagda ba T20 series ki India ki team da Jasprit Verma amasung Harshad Patel amasung amukhana yaurei makoi anisu amukhana fit oire haiduna miyoi taraga mangana saba team asida yaure adu moinamak veteran Mohammad Sami yauna sanaroi maridi team asida yaudre nangal navadage mamangi match singda pothaduna leiruraba Burma asi NCA da akanba rehabilitation program pangthoklaba matungda BCCI ge medical team na series asigi damakta fit oire habitake selection yaukibani India na ahanba match Pakistan ga October 19 da sanagani selection team na khallaba India ge sanari sing adude Rohit Sharma captain KL Rahul vice captain Virat Kohli Surya Kumar Yadav Deepak Huda Rishabh Pant wicket keeper Dinesh Karthik wicket keeper Hardik Pandya Rashwin Yuzvendra Chahal Asar Patel Jasprit Verma Bhuvaneshwar Kumar Harshal Patel amasung Arshdeep Singh ne loislakpada maruiba pamu kana pizari Moirangda INA Heritage Site semgat sakali bagi fibam Chief Minister N Birena ngasi review tawkhrei Heritage Site ase hena magun laina semgat na bagi tabang museum amasu athubada sagadawi Officer sing na makha taba staff sing report pibada chan mirai naidana makhoi na tawriba thabak sing ningthi na basak khangna report pikhat pagi tangai fadaba lei haina Chief Minister N Birena phungdorklei Khanongpok Asia gi leibak singa lalon itiki lamda yamna maru oiba faunafam oiriba state asida lalon itika mari leinaba infrastructure sing hena semgat hanibagi apamba commerce amasung industry minister Nemcha Kipgena New Delhi da pangthokpa board of trade mifamda pukhatkrai amadi tongan ba demand mapan tanduna Manipur Secretariat Service Association MSSA na satharakpa seas work strike nimit mapani susan kray lengang na positive response pidak trabadi secretariat thingjan ba yauna akan bukhongjang changslakadauri ngasigi wenadi matang asida Times of Manipur gi Manipuri Paulo sinjari mineng tabidi besing pomo kana krumjari